Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Te báiyain, aijja areggwá hóbor loi házir óiyi. Ruáingar babote báiyain kessú hoiyúm ar Israel Falastinor babote hoiyúm. Te Ruáingar kehóma báiyain zibá oin dóri accident mani óiye, hádsa óiye, íbar mazé. Te íba óilde Camp 7 or mazé óiye, ar íba óilde eto dhoóñr, bicí dhoóñr no óiyo, te íba óilde mani ekkán cúkuriya hóbor óilde ziyán toratori, toratori ziyán control gorí félai faijjé. Te íba óilde Camp 7 ot óiye, ar zibá TV tower or fusónna camp asé ziyán báiyain eçé óiye. Te íba dhoóñr no óiyo, yíanor mazé cúkuriya. Te ar ze endilla hádsa óiye ar fottí báiyainottú íbar loi endilla hádsa ókkoltú basibólla bóli kucíc gorá foribó. Te yían añáttu fottí ekzonore request. Tobe arekkán sobse dhoóñr hóbor óilde ziín Ruáingga ókkol Indonesiar mazé ki goijjé? Te Ruáingga ókkol ziín Indonesiar mazé uiththé de asé, íinor babote onorá só hodún Ruáingga ókkol uiththé de Indonesiar mazé só. Te báiyain, report or mazé leikké de 116 zon loi Ruáingga mani refugee ki óiye, rescue gorá giyé hoiyé, mani ziín Indonesiar ziín mas dóre de manúic asé, íinor duara ki gorá giyé, íinore ki gorá giyé, rescue gorá giyé, mani basa giyé hoiyé mosibottú. Te ar eçé bicí cá maiyafuain edde gurafuain en hoiyé. Ziín bicí cá, ziín ar eçé bicí cá búk, bicí búk ola lof fa giyé, mani bicí búk ola lof fa giyé, ar bicí cá maiyafuain edde, morot maiyafuain edde, ar gurafuain bicí cá asé en hoiyóre, e zibá Turkir, zibá uggwá news, dhoóñr news channel asé, íbar torfóttu mani hóbor yíanoré sáippe. Tobe ekkán sobse dhoóñr sintar hóbor óilde ar gurafuain loi maiyafuain ókkoltú zargói de yían buzá zar bidecór mazé. Kiyólla hoilé ziín nozon sáwa, kiyólla hoilé gurafuain maiyafuain hoóde ziín búkore bordac gorí nofaré de ér bútore ziín asé. Tobe enettór hóbor ot uiththé mani endilla bidecór maincé yó ot fai mani gurafuain edde maiyafuain só refugee camp ottu endilla bidecór mazé zaibolla kucíc goré de endilla yó fura duniyai mani lok far e Ruáingar hóbor iín. Kiyólla dhoóñr dhoóñr news channel mazé sáippe mani hóbor iínoré. Endilla dhoóñr dhoóñr decór dhoóñr dhoóñr endilla manúic ókkole ar bidecór manúic ókkole hóbor ókkol lok far. Ruáingga ziín bidecór mazé gurafuain só maiyafuain, gurafuain loiyóre zargói de endilla hóbor ókkol lok far ítara. Te báiyain, Pakistanor hóbor óilde onorá só, Pakistanor mazé zibá 10 zon manúic onorá maásttu dekóra. E protest or zoriya, e protest or mazé te Imran Khanor zibá officially giya asé, channel asé, officially page asé Facebook ot, íbar mazé onorá share goijjó, íbar mazé tulí de só, e 10 zon iín manúcor mora. Buijjó né, e manúic iín mori giyé de iínor mani sóbi tulí, kintu zibá endilla PTI r uggwá mani zibá Imran Khanor dol PTI asé, yar age endilla íbar PTI r uggwá endilla member or torfóttu, PTI r uggwá dhoóñr mani endilla dhoóñr member uggwá torfóttu mani hoiyé de 240 zonor uore lóti manúic mara giyé en hoiyé. Zibá special mani zibá force lamai diyóre, fulic baade ziín military lamai diyóre hámla goráiye, fulice hámla nogoré guli loi. Zibá military lamai diyóre hámla goijjé zibá Islamabad or mazé, rajdhani or mazé, D Chowk hoi zaga asé, yían or mazé protest ziín protest gorí asé, ziín uore dui asé, fúñiccé mottor special force lamai diyóre zibá hámla goijjé, íbar mazé 240 zonor uore lóti manúic moijjé en hoiyé, kintu e Imran Khanor zibá page asé, íbar mazé e 10 zon moijjé en hoiyé de hoiyé, mani aró manúic ki goijjé en hoiyé, endilla maijjé aró 200 or uore lóti manúic maijjé en hoiyóre, íbar torfóttu hoiyé, kintu Imran Khanor page ottu e manúic 10 zon iínor sóbiré tuillé. Te arekkán bái sobse dhoóñr sintar hóbor óilde, te báiyain, Imran Khan arekkán ki hoiyé só, onorá uottú zibá kunor mazé dekóra ail habosor uore, íba óilde zibá army general asé, Asim Munir hoiyóre íba. Toi Imran Khanor torfóttu e guñça yían sóbi leká iín só, íbar sóbi só diyóre tulíyore page or mazé hoiyé de, añáttu yátoba añár bouttú zodi honókkan mamela ódde óile, mani honókkan mosibot ódde óile, yátoba añár torfóttu honókka duk fai, yátoba honókka moijjé de ódde óile, íbar zimma añí ze moijjé de óile yátoba duk faiyé de óile, yíanor zimma sirif, sirif e military general e Munir íbar zimma óibo de íbar. Yían mani onoráttu ekkán jinis demak ot ana foribó, óite fare e military general zibá Asim Munir asé, íba kessú goríbo. Óite fare íbar wife ore, ze Imran Khanor bou asé, íbare, óite fare Imran Khanore. Noóile Imran Khanor torfóttu e yían video tulíyore ba sóbi diyóre honó zorurot nái. Imran Khanottu óite fare mani dilot mane baijjé de zibá Asim Munir asé, íbar torfóttu, military general íbar torfóttu kessú goríbo óito fare, honó ekkán mamela, honó ekkán musibot óito fare, zibá bou asé, bour uore yáto Imran Khanor uore ki goríbo, lilla honó ekkán mamela goríbo óito fare, mari félait fare, yíanor zimma, fura zimma Imran Khane agot tulí di, harot tulí di sar, e Asim Munir asé, sirif íba óibo de. Íbar zoriya gorá zaibou de, zedún ham añár bour uore, añár uore zedún ham gorá zaibou, zedún mamela gorá zaibou, zedún hótora ókkol foribóu, otóba añáre mara zok, añár boure mara zok, ín bekkúnor zimma military general íte óibo de hoiyóre Imran Khanor torfóttu nizor baze pecor mazé tullé Facebook. Toi íba Israelor hóbor óilde, aijja Yemenor torfóttu uggúa ballistic missile loiyóre Israelor uore hámla goijjé, zibáre óde Israelor torfóttu hoódde añára uñsi félaiyi. Añára uñsiyóre baáre Israelor bútore no aite, decór baáre táite félai diyí. Toi yían toó onorá hoibá de ar hóbor huaká foijjé. Aññí onoráre buzái saidde héndilla, ballistic missile hoóde yían sádharon missile no, honó uggúa héndilla dec sára partir átor mazé ballistic missile hoóde yían no táke. Ettór beci advance missile, ballistic missile hoóde yían. Toi héndilla missile hoçé faiyé Houthi ókkole? Toi buzá zadde mani Raciar torfóttu yátoba Iranor torfóttu ballistic missile yían yátoba Cainar torfóttu Houthi ókkolore diyé. Toi onorá toó hoi faro, ziín ballistic missile asé, íin loiyóre ar age hámla goríyore successfully Israelor bútore hámla goijjé. Toi aññí hoidde no, Israelor The Time of Israel news channelor torfóttu hoódde, hámla ballistic missile loiyóre Israelor uore hámla goijjé, kintu Israelor torfóttu Israelor bútore no aite successfully añára ki gorí félaiyi, e missile íbare félai di félaiyi, en hoiyóre Israelor IDF or torfóttu no, ziín IDF, mani ziín air force ókkol asé, íinor torfóttun hoiyé. Toi báiyain, arekkán onoráre kúcir hóbor hoiyúm de, honnán hoilé onorá só Spainor zibá Prime Minister asé, Spain báiyain ekkán Kiristan dec, Musulman dec no, Musulman dec no báiyain. Musulman dec ókkol to córom a hoitó. Ekkán Spain ziyán Musulman dec no óiba de, yíanor torfóttu hoódde, añára Israelore honó hátiyar nodir, añára Israelottún honó hátiyar nolir. Aññí ziín Amerikáttu cíf ókkol hátiyar loi aiyér, Spainor mazé tíaibolla, Spainor zibá mani bondorgá asé, é zagar mazé tíaibolla Amerikár cíf ókkol ziín hátiyar loi aiyér, íinoré yó tíaito nodir. Hotá buzí faijjó né báiyain onorá? Ekkán kafer dece ki hoó? Añára Israelor sáf gorí ricta tuçí félaiyi, Amerikár ziín malor, ziín hátiyaror, ziín cíf ókkol loi aiyér, Spainor mazé tíaibolla sar, íinoré yó tíaito nodir. Añára mani Israel loi sáf gorí ricta báñgi félaiyi. Sirif kiyólla buli báiyain? Sirif kiyólla buli báiyain? Palestine Gazar maincóre genocide gorédde, yíanolla buli. Onorá só, onorá uggúa báfo, Musulman dec ókkol sairó dhákottún, tará aicó foijjonto Saudi mazé fori táikke. Ki loiyóre? Israel loiyóre. Zuúne Musulmanore genocide gorér. Toi báiyain, kiyólla no goittó genocide? Sairó dhákottún Musulman dec ókkole zodi engori añci añci zodi, nasi nasi zodi sai táikke dóile, Israelottú hoilla zuti óiye. Ekkán kafer dece ki hoiyé só báiyain? Onorá só, muúntu report só, report diyan diyé onoráre dui channelor. Illa, dui mikká to dhoóñr dhoóñr channelor report. Buzó né báiyain? Onorá uggúa nizere nize báfi só sai. Ei Musulman dec ókkol, Saudi Arab, Egypt, dilla ziín, Jordan, Dubai, Qatar asé, í hondilla natthua dec onorá só na, hondilla natha, hondilla natha ín onoráre buzáibolla aññí ar zuddá no fari, hondilla natha óibo lage onoráttu, hondilla goru suda dec óibo, decor sorkar óibo lage. Decor hotá hoódde no báiyain, sorkaror hotá hoódde, ziíne dec coladde asé, ziíne dec coladde hon sorkar asé, ziíne sailé hámla gorí faribó, ziíne sailé genocide bon gorí faribó. Sairó dhákottú úne sai táikke de báiyain, ekkán kafer dece ki hoiyé só? Añára sáf gorí honó ricta no rakí, Israelor bekkín ricta tuçí félaiyi, en hoiyóre Spainor Prime Minister torfóttu nizor gale boyan diyé de báiyain, buzó né? Toi báiyain, ekkán sobse dhoóñr sintar hóbor óilde, hailla ekku hámlar mazé 40 zon lóti Israelor torfóttu manúic mari félaiye Gazar mazé. Gazar mazé ekku hámlar mazé Israelor torfóttu hailla 40 zon lóti manúic mari félaiye. Toi haillar total report mutabek 7 October lóti aijja foijjonto, hailla foijjonto. Toi báiyain, 44,382 zon lóti manúic mara giyé, 44,382 zon manúic mara giyé báiyain. 1 lak, buzón né, 1,05,142 zon lóti manúic injure óiye, lakor uore manúic injure óiye, 44,000 uore manúic mara giyé, 18,000 uore lóti gura fuain, zere 11,000 lóti beci maiyafuain mara giyé báiyain, haillar report mutabek, 7 October lóti haillar report mutabek. 421 din, 421 dinor bútore édun manúic mara giyé dé báiyain. Édun manúic injur óiye dé, édun manúic, édun gurafuain mara giyé dé, édun maiyafuain mara giyé dé báiyain. Toi báiyain, aijja onorálla areggúa dil báñgi zagói dilla video loi házir óiyi, onorá só video gán mazé. Háibolla kessú nái báiyain, háli háli deci ókkol loiyóre, há fán gorér kessú, hísar de fán gorér kessú, gorom der fán gorér báiyain, keéngoríbo? Buz to diya forer diloré, keéngorí buz dibo? Éngorí óile buz di diri báiyain, keéngorí buz dibo? Dil báñgi zagói báiyain, sáf gorí, dil báñgi zagói, hañda niya zagói, endilla video ókkol dekíle. Toi báiyain, Gazar báiyain endilla zin asé, endilla dua goríba, ceasefire eriya óit fare, eriyar babute ceasefire lorai bon óibar bútore hotá yó soler dilla yó asé. Toi báiyain, aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi video re zun furu sab saiyó de báiyain asé, unolla añár torfóttu specially cúkuriya. Kiyólla báiyain, honó ekkán jinis buzíbottú mone hoó de fura fur, honó ekkán jinis saá fore, toi fura fur jinis buzí fare de. Toi báiyain, ere honó ekkán jinis hóbor no, bout beci hóbor. Toi aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.